vez te has preguntado cuál es el snack más asqueroso de Disneyland? Podrías pensar que es el churro, el horrible chile con queso o incluso la combinación de galleta y bebida tan cara que sabe como una comida rancia. Pero no, eso no es nada, porque este snack es tan repugnante que solo con verlo o sentirlo en la boca es como probar un líquido desagradable que te hace querer vomitar de inmediato. Dime qué snack crees que es y no olvides dejar like, suscribirte y compartir para que todos sepan de qué se trata.